welcome back to my channel. Di video kali ini aku akan makan ayam geprek dengan 50 cabai rawit. Nah, di sini ada ayam geprek ya, belum dikasih sambal. Di sini ada tahunya, ini timun, ini es teh, dan ini nasinya. Ini sambal ayam gepreknya 50 cabai rawit. Sebenarnya aku mau buat sendiri sambelnya, tapi berhubung aku gak bisa, ya udah aku beli aja. Baca. Oke, langsung aja kita makan. Sebelum makan, kita berdoa dulu. Selesai. Selamat makan. Ini aku udah cuci tangan ya, guys. Gelap ya, karena lampunya itu baterainya habis, jadi aku nggak pakai lampu.
Pedes gila.